Mwanchu muligereria na gukwani bono andonsi ya sobereta semarugoba ya bono chinga kichinde na inde gukwaligania semesa ya manganama yenyara gukumanyigati ya ritwabere to gukwaliganiria korose mambia ya rengentambe wekachinse chigabono chia bono botuka karochia gire Chinsa Isato na mangabere kao kolekana litukaliga ya Jumatatu chitariki 14 omutinyo gatatu omwaka bwechiri bubere na merongebere nebere inyirabono asamate mwamana na KCSE abakago chakali tukolia lero asensemo ya Kiamabundu nigo omoroki woyo mo Kizi University atokaga okolera omoroki woyo mamatemo asensemeyo nabogonyera bono litukolia nkyo omurewe Kiama kya UDA wigoro mukonyo murewense igagoche kwerusia kurwase Kiama gya Jubilee nagosoase Kiama gya UDA seganga yogo chikoligia chikura asobo cholio bonene bolibosio ayo amo nenda mange na kwaliganira nkomanya senchira yobo ikiranu olitokubwatira nere kurwasumo no wimanyereryo igakuruko Joshua Uta na inchenkoro Vincent Onyancha. Omoroki woyo mwogo somase University ya Kisii omanyekanite buna Angwenyi Brian Nyakeri ni gatoka se skuru ya Kiamabundu gakomokorera omoroki wonda matemu oyoreteri yali manyekanite buna nyamo ya James Martin ekra matemu KCC acha KCSE achaka ase asirisakara liegesongo nigona nabo muri kito Brian Sagnisena atubwatiri roboti oru na gutumanya senchira yobwikirano. Amatemwa amanene a Kenya Certificate of Secondary Education KCSE yo mwaka o 2021 nigo achaka bene emambia rero abuo asaboroko gwetania chiribu chimisa na Isato merongo etato vaisaransera omorimo bwegesongo gose English na bwego chemistry abuo asobole ndi bwagenderera gotingigwa ase bituo byonsi byamatemwa kolende ase skuru ya secondary ya Kiamabundu ase wodi ya Kiogoro ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii omoroki obo mwako gatatu University ya Kisii ase rieta Angwenyi Brian Nyakeri abekwa biara aso wekora nyamo ya James Martin na wisaransa gokora amatemo ayo ase libogali ya James kolende omo OCPD o Kisii Central Peter Kimani nigo eso kiana gokwanera ege kolekyo. Huyu mwanafunzi ambaye alishikwa anaitwa Angwenyi Brian Nyakeri, miaka yake ni 20 na ni third year student pale Kisii University. Alikuwa na keti mtihani akimfanyia ama akimpersonate Nyamoya James Martin. Buna bagoteba ayo moibine merongo ene nigo abateneneri bamatemu ase skuru ya Kiamabundu bakobwaterana n'abanyanyimbo bamobeka byaro mu Kagero oyo abo asbamo minyoki ase getaseni ky'abanyanyimbo gya Kisii na nigo arachego ikiwa bosi weke gambero litskolia angyo kolengana nelichiko. Askari waliitwa kutoka Kisii Police Station wakiwa na maafisa kutoka kitengo cha CID na wakaweza kumshika huyu impersonator. Na sasa hivi ashawekwa kwa cell. Mashtaka yake inakuwa processed na kesho asubuhi atapelekwa kotini. Chinga kecho nigo abayiboli bagendererete kubaganiria amaya abaruki obekerasi 12 abwo bayachaka amatemu abo bene liskolia lero nabaganiria amaya na basabira amaya egero mone nabakonye baikaransa no boremu nandi abainyuri kibasomira se yakiyende abayiboli nainwe bayetinga kichingi yasonye cyo yokonyora chinga kichingorora sama wiki kisatu bakora amatemu. Litikolia lero nigo amatemwa amanene a Kenya Certificate of Secondary Education KCSE achaka bene abobono asekura tegende korwegwa ase onde bwensi olino kogani oseneganga yokoro obwibe amatemwa yo nigo aremukirwe getambukirwe getindi kolengana nelichiko kolende ga ase county ya Kisii emambia lero nigo omoroki oyo mu University ya Kisii aserieta Angwenyi Brian abekwa byara aso gokorera omoroki we skuru ya Kiamabundu gotoka ase ewodi ya Kiogoro amatemu alitskolia lero ngo reporter Ndizi TV kurugega ase omochobo songo retarian Brian Sagene Isena Biyamono mulikito Brian Sagnisena sorobochirwa senchira yobo ikiranu bono gotigera boigo asensemo yamatemo amanena KCSE
anyara kagochaka rituko rya rero goetani aborokirwa kiri butimi 5 nigo waisaransira amatemwa yuri rituko rya rero no naboniga agendere oseniga bagakorinda goetani abari mu kiri bwe 52 no naboniga bikore binde byo gotema kungainereria bieneke wase county ya Nairobi maiga yaborokiwa babero gotoka nechi simekero bagendrete n'amatemwa yuri rituko rya rero omwaziri w'esemi Professor George Magoha kakonekia kolekyo nigaruro koragogo tindi no kurogo tindi go cyasaboro kiwa bonse odora kigotoka nesi michinga kechi amatemwa bakagendra yago kikimukeli gwege tambo kerege tindi nonya nabo aboro kiwa babere nigo banyara kurwa kisimie cyose bo gobancherwa kogendra n'amatemwa abo. We already had 2 students with cell phones. We are going to be very soft with them. We shall allow them to take the exams. But I want to once again just warn that any teacher who feels he or she is brave enough to open, particularly the second paper, we shall know where you have done it and we shall come for you, just like we did in Nigeria and just like we did in Tanzania and other places. Otherwise, this is not enough to say this is a presidential legacy. This is a Kenyan legacy. From 2016 to 2022, delivering credible exams using the multi-agency team, particularly the other ministries of Interior, coordination of the national government, and the Ministry of ICT, headed by my brother, Joe Mucheru, together with all the other stakeholders, including the press and all the others that have made sure that this is possible. Togotigara boigo asenseme yo oyechi semini gobono omotende gwekyo kyabali mu TSC Teacher Service Commission nanzi masharia aina kibuna kurwase county ya Nakuru amatemwa yuniga chaka senchirendonge na boigo ni gabana amona boro kia bonsi bero beretia senchirengia atayabuna amatemwa yumaiga yogo chaka litukulia lero ni gahene kiwota twara uraburu chinde chionsi osubonga inere bonde bwensi ane kurwase county yo ya Nakuru. We are hoping all will be well. We have the multi-agency team. You can see we are with the DCC here. We have cars from Treasury. We are doing it all together as a government, and my colleagues are elsewhere in the country, and we are hoping that everything will go on well. We have made strides in the administration of exams, and we assure the public that we shall deliver an irregularity-free exam. Most of the budgets are domiciled within the multi-agency space, and I said that we're moving into the double intake, so we shall be providing significant amount of resources. Na wigo omurikyo botambe ase wizara yejisemi nere Julius John nigo aene kiribuna igwabegeto obulendi boisaina chinsemo chiabere chikoene kia chiburaburu amone chisegi kubwatikana netugo anene ase ensemo ya West Pokot Marakwet ergeyo Marakwet nabego ne chinsemo chinde asate birebuna kiramatemo yuagenrete nigwabegeto obulendi boisaina senseme yo kubwatirana nabanyanyimbo kurwa senseme yo koene aboro kiwango korabara matemwabo go batali gochandwa na batabati wabonde bwensi kolengana na Julius John nigate yabuna aboro kiwabonsi ni go balendire ekero kiliba isaranserete amatemwabo. So far the exams have started well in Uasin Gishu. We are waiting to hear if there are any reports across the country. We are happy with the number of security officers deployed. As you know, this is a multi-agency work. We have Elgeyo Marakwet, and we look forward to learners having a peaceful examinations. In fact, we were very happy yesterday when we saw the leaders from Baringo converge in Nakuru. Those who are contesting for various positions, including the sitting governor, to indicate that give an opportunity to sit their exams peacefully so that they can also build a future.
Nabono gotigana amangana yijisemi goika ase ensemende abana boda boda ni goba irwa matuke 50 nelimo elikonyara goikirania machika nyaraga kobe kwa magajege kole kyobo soko kolekana ase county ya Nairobi boigo ase chinga kichu ya matuka kirani guna barundi bechipigipigi yirera barundi ne chinsemo ao chiavana siasa gosaba machika ywanyare go keigu n'abarundi aba ito bonse torabatebi ngabanyarwa bagwikirania machika yu amachika bwatobo kongumono aritokorere serikali yeregeze n'amachiko ye driving license yagara abantu abange bakora gisukuru kana gosoa pa yebere amatuka 60 kolengana na nchendo chenga karibu yakango na bamentu akese njono bugumana bawo kwenda te comment amaguta kwa 2 months egera abamura bari kwa batara ende class in igoro ya Suarez serikali ya segati jini Suarez zize egera kero montaña le wikera Suarez ya bikise bibiya nonye igo niga abarundi basabire bituo by'abosombi kwene kibuna abarundi baikereire amasakara yo Burundi na bale bwate chimbu chimbe banyare korongea nchengo pongeza serikali igebwatira bokongu na bana siasa mbaba se kwa soime asoko chukuru serikali mbiyere na ndi tigebeke mutisha abantu bali batara ikirania machika ya para egera baikirani na inde ilinde sekte yagendera magega ya serikali na kobeka machiko yokora au onchori ba boda boda se wiki anyara kweta digense moya bana siasa na bantu betukiri banyara kwe mungani gorenga neyo yerere serikali kobeka machika manyana ko bagani buna esa matuko 50 nemo ari mutu abarundi bana kibuna baikire bibiri byose biganeri ari kwena kibuna obasombi ngo bakana bura secherere ya bene iko ripotere taseni Ndizi TV ko baigaso mu cyugo songo eri ataliane ndemo Steve Biyamono humurikyo ndemo Steve na sorobo churwa senchira yobo ikiranu bono gotigana nero ndemo Steve ni gotokumena na Mildred Mumanye oyo gotumanyi buna abali mikurwa se county ya Kisii ni womera na asomo chobo songe nsemo ya ATC abasiba kwanira mange higoro yebimeli ao robo churwa asenchira yobo ikiranu Obaremi na bwegete kyomogongo asogokinia uchumi yenseito ya Kenya abaremi bechikawa korwa orogongo rwa Gusii na boigo korwa Homa Bay ritukoria lero mbakora omosangerekano oyo wenerete koragwa no mwaziri w'oboremi Peter Munya oyo otaikirana na gotoma omokonyoye elio gokwanera chinchera kirabwatigwe gokonya abaremi elio gochagokinia ligesa tuangalie hii mambo ya price. Unajua price ikiwa mzuri hata mtu mwenyewe anafanya kazi kwa bidii akijua atapata kitu. Bonus pia tutajadiliana na yeye. Nione bonus hii tea wanapata bonus. Mbona coffee hawapati? Nitamwambia watu wa Kisii wamesema wanataka bonus. Kwa hivyo wewe jibu au mara moja. Mambo ya factories. Nimeona mmesema factories ziko na matatizo. Vile commissioner amesema kuna chache zile ambazo tumesupport lakini tutaendelea kusupport na tuongeze mkono kidogo ili factories zetu ziweze kufanya kazi vizuri, zilipe wakulima vizuri. Tuwe na nursery za kutosha ambazo tutafanya research ama utafiti. Tupate zile mbegu ambazo zitafanya vizuri zaidi. Hesman Onsaligo oyore omwaziri w'oboremi county ya Kisii nigo nere akwanera abaremi ase omosangerekano yo ase boigo abarai ao basanga na abaremi abo. Production of coffee in Kisii imeenda ikienda chini kwa sababu ya pay. Tusaidiwe tupate machines nzuri ndio utaona quality ya coffee ya Kisii ikienda juu. Tusaidie maneno ya seedlings, tusaidie hiyo waiver. Ninge waomba wakulima wetu, serikali ikitusaidia kutoka upande huu na sisi pia tukae gangari kutoka upande mwingine. Kubalisa mambo ya corruption upande ya masaya. Abaremi korwa chinseme chonsi nigo barua amagani abo asebasaba serikali kobanyora ase oboremi bwabo. Farmers are complaining about inquiry. When they go to inquire about the circles or what is there in the circles, it takes too long. And the inquiry fee is just too high. Awe meharibika.
Munaona viongozi munakula pesa ya wakulima. Yikolpota lya egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Biyamuno humurikeito Mildred Momanyi asorobochi rwa senchira yobo ikiranu bono gotigana nere Mildred Momanyi igotokumira nere Brighton Makori yogotumanyi buna watani beke amumakya ODM kurwa sensemo ya burabo anene bali bamenyekanete buna popa ekiombe kia burabo ODM political arena nigo batebire na nigo baganije obochori boyime beke amagya ODM gose nominations bochi gokorwa asenchira yobo asiolo ntabyo mbali gochugwanchira no yobo etigwa onyombori chigokorwa asenchira etali wanchireria roboti uru asenchira yoboikirano ekero ebyama aho bigendete kweroberia gojaso bojori oboke na kubachora bali baguchikorukie bendere yokorigi ebirogo aho nigo bono ekiombe kemo koru asensemo ya burabu kimanyekante buna burabu ODM political arena Kenyareke wesokia na kuboli oboteneri bwe kiama ge ODM gochikobachora bali bakwiruki ebendere yo asobwene no bwasioku twamachirikorana ODM ekarobisirogora ali dikwota mbadagete gotochiesera kamali eyo ntoli goitaba bana bana popa muntu taretwa toche gotenena magega yale unless onye bakomoere ticket kururuguru mangana ya toka tebi kubuna delegate bakeigo bagenda bachikochora intubuna abantu ODM totaliko ba involved we resist twakanire tekoba toreterwe abantu ODM ni baba emeronge 20 lakini togende primaries e ballot tochore oyoromu ya kurwe sabu 20 the head office ya Nairobi eri abantu bakurukuna party royalist first bali ba very party for a long time and banye kolere gas banyare kolere bitangani baye ticket waigo abasubati na barabo nigo banyarire bakobolia unabaye mabaga aisaine irikorigia ebirogo byoborai ase ekiama ekyo kubaliwa sisi pia kama wanawake gender pale iweze kuwakilishwa vilivyo kwa sababu most of the time kuna wakati mwingine huwa tunasahaulika na wanaona ni kawaida tunapowachwa nje. Abasayina barabo nigo besokire batabuna nirebuya abarai gochorwa bali barachikoreta amoncheli ao onyandiria kana kyanarikana egendo gekoro kunga nomination chigo chansa igase ground chinyare ko bachiwanjirwa abasaye bachore omurayo kwegwe ticket ya ODM asenjerere yekene tenyaranga igorali bali bande benyare tas chibes chabo se bindo gete bagwe ticket ba chansa iganga basaye bakire tukura Libari no balema nigo bono batogirie serikali anekro batebiruna chinga kichigura chiwagwa batakere waigwa libagali tangani onko boli baba batangani kubikwira ni bakabana kogendaka abantu ko bakuruta chinta cyo banyora nga barabungale bayigiti chinsogo nande ninganchite ese merobelions pe gokole kana se popa ekiagera kero tu ikira se merobeliga na wanka nyora ntangani bibuya poigo ekiombe ekyo nigo giatogirie umurai bwense Uhuru Kenyatta asokoira libagali abene na komochora umurai bwe kiama ODM Raila Amolo Odinga igo tokumoira ne limbuya mano totalikorosa nande tutamaitie karango tokometeina kikengani kuripoteria igataseni kia Ndizi TV iritariane Brighton Makori Biyamuno Brighton Makori asorobotiru asenchira yoboikiranu bono gotigara boigo asensemo ya siasa imeye kaunti ya Nyamira anase bunge ya North Mogrango nigo siasa egenrete ko betanse asensemeyo oyokoligiye kyo jumbe kurwa asensemeyo Kennedy Masongo niga genrete ne ganga yayo yo yakereko ko bosyo bokoligiye kyo burai asensemeyo nigo chinga kichenyarega ko boli abantu kurwa ase bunge ya North Mogrango kwaneke nanko mwawaro koboka somo chori obone bole bosio ka ukwana na amenyi bechinsemo aho maiga yogo talrensemo yamawawa nyamsi ekerenye ikonge amune chinsemo chinde igate abaguchikoene kibunanko bakorerare obokoliryo buya anene amenyi bensemo ya North Mogrango Nabagina wetu wanyora maji lakini ebyonsi byo kole kana kile kora kole kasindi ese gine romo kenyo nanga
Mwezi mwa atichukura. Inche ngoro kwa Kennedy Ongwae Musongo. Inche na soma Matongo Secondary School from 1 mpaka form 4. No njeno mwano ino gaiga nande maipense yos. Ande na jire gaiga before tutana soko lyubo kambi. Na atari gaiga na gutigana noroboti rumu waziri bobo cheno kurwase county ya Kisii Saro mache bono ni ganyarga kubolia banto guchakira lituko lya onkyogo sirituko lya onkyogo tara chinyagitari aho anenyagetari nene ya Kisii yose KTRH elikonyara gukorerwa obulingoria bwa maiso nigo chinga kyechuma chate birebu na bali baratoke no muchando mone bwa maiso na baraga nigo korerwa kubarwa nigo moyigo yora chigo chaka bwango iga maiga yokolengwa na kororwa muchando kibabwate asibe batari gochigwakanira besende yonsi gaiga yaritali ya itenene Kisii Teaching Referral Hospital otwara okorusi chinkenge yani cataract surgery Kisii Teaching and Referral Hospital yabwatiranire na Lions Hospital ya Nairobi ne foundation kurukupa kanchi uja gokonya bantu nataka kubamanyi nchitaliki chikiasukiwu goika chitaliki emeronge ibere na isato ibere na inye na ibere na isano koru Jumatano wiki uja ngegere chitaliki chibali baratoke bamba bwate obokongu na maiso gotwara lisankuliriri gocha lyatuba lyagera omuntu takorora igo bagwenete gochaka screening rero naende ngoteba mogende chinyagitari echi bucha abanyagitari mbarororo bagocha kubarigereria barore gose noganeiri gokonywa ase okubarwa ase okurusi gocha enkenge kenyenya marani nyamache na nyagitari eye gaiga KTRH dituko liririe 23 24 25 ndiko baituko lyogo chekia elirabe dituko lyokubara bono dituko eliora konyu free kyagara mututwensi twabekirange gokonya na boigo kurigereria manganande harengete omorembe na siasa ni gobona barahibe chikanisa bagendete kubasegeta barayibonsi bali bakurige birogo bya siasa kwane kibuna ngorari bara omorembe bosi obochori obonene bogochigo kolekana omurikito Brighton Makoli na roboti rwa senchira yoboikirano Asama tukamange ni kanisa ethareso kibuya na gukwanira amangana siasa imeyense yaito ya Kenya kurinde ni hobono abakristo bonzi banyare bakuburirwa gwesokia na gusabira ense ya Kenya anekero tuendelete kuyeriga ngo chaso bochori obonene bu mwaka oyoiga maombi ya mwenye haki yana nguvu na yanaleta matokeo mazuri. Amen. Na tukiombeana tusisahau kuombea nchi yetu. Hapa ndio Wakristo tunafanya makosa. Tunaombea chakula, tunaombea watoto wetu, tunaombea mifugo wetu, tunasahau kuombea nchi yetu. Kwamba ni vizuri kila kanisa kuombea nchi yetu ya Kenya. Tuombe amani kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Tuombe kwa sababu ya viongozi wale ambao tunaochagua. Kwa sababu tungetaka Mungu awe pamoja nasi wakati huu wa uchaguzi. Boigo abapasta abo ni wanyare bagateba serikali netakeire kwa abapasta libaga lyabene na barabanya rakurwa ibirengera libyabo ekero ense etagete gukora amonjoryo nonyinali ye katiba. We have seen as the history reckons that the church has not been involved as per se. I remember sometimes back the church wanted to speak about the constitution, the implementation of the constitution, yet it was not given an opportunity to do that, and it was passed. The constitution was passed, and now these are the things that we are facing today, the consequences of lack of implementation to our constitution. Nikoba mentiro teabuna ense ya Kenya nitakire kubekwa asama sabo iliko chikochora habarai bare abayang. Viongozi wa kanisa pia ku encourage kanisa
kwa jumla kusimama katika pengo, kwa sababu wakati huu ni wakati ulio bora ya kwamba kanisa ionyeshane mfano ambao ulio mwema katika nchi yetu ya Kenya. Naomba Wakristo wote tushikane, tuombee nchi yetu ili tukue na uchaguzi wa amani. Kuna nchi ambazo vile tunaongea wako na vita. I believe as a church we have the mandate. We can be able to help our people in our churches to be able to get into the political arena, because what is lacking is people that are grounded with the right foundation of God's word to get into the parliament. Ulipotaria igataseni Candice TV iretariane Brighton Makori. Ndiye mono Brighton Makori asoroboti rwa senchira yoboikirano bono gotigane Brighton Makori go cha soroboti ronde abasaye ndiko babori go koba batohere ruboso bochori obonene bogo chikokoleka no mutinyo gatano na gatatu omwako yigabo chiri bubere na meronge ebere nebere aniga go chama ige yabasa banga samatuka bwango igakorokana gotume kwa asokolenta chibura buru na gotora neme sangrekano asa chinsemo ao igo bosemi obwaru elikonyara kwerenda anene go tanga asogo turwania omurembe abasaye ndegete kubasemi abamukurwana se nywa se moko ngainwa naba bakuboli chikura mwachi kurwania abamino chindu cyino basibati bamino onko batemo babangaini asogo akachikura mu basukurwana tuchiakaza omurembe tobasa kutwara ekiriana lyo kwetukurwana ngasenge aba babu chicheito endo na chirigere irigire usenge ndo chirigereria ndo rigererie byama turigereria makaro yo muntu na ichinkwana cyo muntu kisera njire chigukwana ekinde chikoleta mu burokano lakini rende egente kanene omuntu gakwanire egento tigakwana lakini ekura yesenge njire ya yobobisi kura ni siri kerere siri igana yo mayete ngakichisera cyo muntu yarune njibe cyekana cyare chinkwana cyo muntu bagiye bobeka omanyengo muntu asatire nasegete ngo byama mbi gotokonya asobogima no isekoligereri bona yakanya stoligereri tigochia anyole ntoligereri ngento wana inji tomonyara konyara korora ngitobona toko na gotigana na yuabraibe chikanisa bono ni gobatebire mbali kuchikobwatia gosekiro montonyore chancho ya COVID-19 eliwanchi rugosoa chinyomba chiogosasima kolengana abrayabu ni gobanya rekobolia abageni babo nonyama chiko yogotango kuranda gwa COVID-19 aroka ne korobigwa bagendere gwetanga kurwa soko nyore binyebyo anene bagendere gotakwanania ekerwa wikirana semesangerekano chikanisa asebe gobanya rego semigwa bagendere kobeka chimask chiabo bunenchereyemo yogotango kuranda kwebinyibya COVID-19 bagokwana ni gobatebire buna na serikali ya rokane korobya machika yo endwali yeyu nero ronaltika bagendere gwetanga kurwa sokombe kwebinyibya bya COVID-19. We will continue to observe all measures of hygiene by washing hands or sanitizing before and after the worship services, as well as in all moments where handling shared items. Special attention must be given to sanitizing of microphones. 6. The limitation of attendance and timing in funerals and weddings is likewise lifted. We still warn that the COVID-19 pandemic is not yet over. The danger still hangs, even as it seems to wane in its infectious spread. We must not lower our guard.
Na guikase nsemo ya siasa Profesa Makau Mutua tenete chikambeni cha Azimio ni gabereka gutugutirare obomo bwa Azimio na Kenya kwanza asatebire bunano nya Kalonzo Musyoka kabegete osekarigeti koigwana na kubwatana na Raila Odinga okutario koigwana gokoleso obomo bwa Azimio One Kenya Alliance ni gatebire bunani gobarobo bagendrete gwetenda buna Azimio na bagendere kwerigire chikura chinsemo ao ni gochinga kechi atebirubuna ni goba guchikoene Azimio kagendere kwirukia bendere yabo aseganga yogo chikorige chikura anakumurigeria Raila Odinga oyoro murewe kyamaga ODM chikura chinyinga sobo chori bonebule bosyo eliogo chikoba umurayo gatano ANC ya Kenya ni gatebirubuna Azimio la umoja ni goye kranitiwe kubwatakana no kubwatana ko omora ibwenso muskuru Kenyatta na bogo no murewe kyamaga ODM Raila Odinga anena sensemo ya handshake na kikerete kuibura Azimio la umoja egento batebirubuna gitanya gokolekana asabara ibonsi babera sense ya Kenya. You could see that Azimio is a movement whose time has come and an idea which cannot be stopped. I want to note that for those of you who were too young in 2002, and I think most of you were, that this country has not seen such a political movement since the NAC wave of 2002. Azimio is a broad coalition of like-minded democratic thinkers, which is inclusive and which seeks to create in this country a state of prosperity and a state that adheres to the rule of law, a state that fights the three enemies that we have always fought since independence: disease, ignorance, and poverty. But much more importantly, to create an inclusive society. It does not matter what language you speak. It does not matter what gender you are. What matters is that you are a person who is living in this country today. Of course, Azimio is built, or was built on a handshake, in which something that had never happened in the history of this country happened. Two previously implacable foes, the head of state, Mr. Uhuru Kenyatta, and the Right Honorable Raila Odinga, came together for the sake of this country, to bring us together, to create a society of inclusion. Mr. Odinga needs no introduction to all of you. As I've said before, and I'll say it again here, Mr. Odinga is our Nelson Mandela. The journey that Mr. Odinga started so many decades ago is now at hand, to lead us into a country that is prosperous, a country that is inclusive. Na gotigera asensemo ya siasa bono homo bwa UDA ni gobono bagendete kweroberia boikirano ekero guchikomera na ansemo ya Kasarani ritukolyankyo elikonyara komwanchira omuraiwe kiame kwigoro mokonyu omuraiwe nse William Samuel Ruto guchikoirukia ebandera ya UDA sokoligie kero ky'omuraiwe nse nabo nigo abwatani aho baguchikoikera na asensemeyo elikonyara komwanchira Ruto koirukia ebandere yo nigo chinga kiechiri tukolyankyo Ruto agase Ruto so yoro mokonyu mrewense agochikunganya korwase kyamagya delegates, wale delegates ambao wamealikwa kama 5,000, lakini wanachama wengine kama watapitia, hakuna mtu atafukuzwa hapa. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha, kutakuwa na amani. Kesho ni sio mkutano wa kisiasa, kesho ni mkutano wa chama kutoa kiongozi wetu ambaye tunaenda naye katika kinyang'anyiro cha urais mwaka huu. We expect the leader of the ANC party, the Honorable Musalia Mudavadi. We expect the leader of Ford Kenya party, the Honorable Martha Karua. We have other invited guests, other party leaders who will show up. We will not give you the names right now.
Na boigo omuraibwe kyama kya odimerera murodinga ni kanyaragoika ase ensemo ya London ritukuria lero asara chigokwanira n'abantu aho anena chigokwanira no mu bwechinse Chisco International Community erikonyara kurigereria mange boigo niga arakwanire emiroberi yobo choryo bonene bole bosyo asense ya Kenya gati yabarayibaikirana nere Raila Murodinga asensemo ya London nigo arenge no mugavana we County ya Mombasa Al Hassan Jo, omugavana Charity Ngiru, omubunge Osuna East Junet Mohammed, na boigo no molikyo watambi na boigo Francis Atwoli, uyote nete abokoli mirimo aigasense ya Kenya. Nigo chinga kie chibura chiko kuandira mange, anene kuligereli ya obocholi. Boli bosio, na boigo na chukumena nabarai au kuruwa sense meyo ya London. Basically, going to be like an ambassador of Kenya outside there. I've been invited to give talks at different institutions. One of them is the Commonwealth House, but I've also been going to be engaging the media and so on to development back here at home. Na umoncho murigireria hinyora bono ni gogendrete ko yanyora yonsi gwetira Ndizi TV obwansubu mugusi na bokondra gotobwati gwetira sensemu ya mtandao ensemu ya Facebook tobwati buna Ndizi TV News na bagensemeli ya YouTube tobwati buna Ndizi TV News buna botambe chitariki bune chielero omutenyi buno yolero egenteki yogoseke bengi yakolekanete ensemu gete tusikoligereria aso mwaka weliwe ya mochimi ya kianda emeronge 1963 omutinyo olenge oikomino mostariki emeronge bere nebere oyolenge omurai bwense ya America oyolenge omurai bwemeronge 35 John F Kennedy iganyarete goitwa na gukwa kulende maiga yogokwa aso mwaka oyubweliwe mochimi ya kianda emeronge 1963 nigabete gakoeni wabene maiga ye miaka itatokoera igoni gaene tigwe chitariki 14 omutinyo gatatu chitariki bune chialero omutibuno yolero omwaka bweliwe yemo chimia kianda emeronge 55 ebere 1967 igwono omurai we ense ya America oyolengo omurai we emeronge 35 John F Kennedy nigaene tigwe chitariki bune chialero omutinyo buno yolero omwaka 1967 ayo na yakolekanete ngakiyo oikirabu nonko yakero musumali moncho murigereria mangana maya senchira yobo ikirano walito bwatira na mwensi ya semese ya mangana mayanko bakera mbiye mono nayo murigereria asoko chorako yatengera kurwa Ndizi TV obwansubo mugusi ankyo maiga yokobokana nyasaye umera na Brighton Makori na baigona sana nyarangi otita baraza asomuroberio bwensa kyolito bwatira nere kurwa somuno wemanyererio ligakoroko Joshua Uta no oliene kya mangana ne chibicha goikira senchira ere nkirano igakoruka Petronira mokera tomerana ankyo enseye moya margobu na botambe retirane nkoruko Vincent Onyancha. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio